Hallelujah. Praise God. Eh, nɔviwo, eh, egbea ɖiɖim. Mawu ƒe gbe le ɖiɖim. Eye Mawu ƒe gbe le ɖiɖim be míawo katã míasee. Aƒetɔ gbe le ƒe gbe le ɖiɖim egbe na amegbetɔ ƒomewo katã kee ye ŋutɔ wɔ ɖe eƒe nɔnɔme nu. Aƒetɔ ƒe gbe le ɖiɖim na wò egbe be wò ke ɖokui yɔ ƒe geɖe ya be nye tsɛtsidela, be nye Mawu subɔla, be nye Mawuvi alo Kristotɔ. Biabia see nye bena ɖe tsɔtsi kae nèyina? Haleluya! Tsɔtsi kae nèyina? Tsɔtsiwo ne gbe zã. Eɖewo ƒe ŋkɔe nye Mawu ayra wò. Mawu ayra wò ƒe tsɔtsie ne yina. Miva miakpɔ nukunuwo kple dzesiwo tsɔtsi ɖewoe ma. Miva miakpɔ nukunu kple dzesiwo ƒe tsɔtsie yina. Eka yina o. Alo tsɔtsi siwo woyɔ mi be miva, mina nu, mina ga ne woayra mi. Yeƒe tsɔtsie yina yina. Alo tsɔtsi kae ne yina o, wò ŋutɔ nàɖo ŋuti na ɖokuiwò. Elabe tsɔtsi ƒomeviawo bɔ egbe. Miva miakpɔ nukunu. Kple dzesiwo eye wo programme na da ɖe. Vɔ nukunu kple dzesiwo ɖe wome programme na da ɖe o. Yesu tɔ me programme na nukunu kple dzesiwo da ɖe o. Nukunu la enye nu si ke vana zi ɖeka kpoyi ye woyɔ be nukunu ƒe nu. Venez aux séances de prière, de miracles et de prodiges. Et Venez aux séances de prière, de miracles et de guérison. Oh, prévenir dans les voies. Mais, miɖo la nye bena Nukunu ya enye nu ke nye enu si ke womeɖo ŋku ɖe eŋu da ɖi o, eye ava na ame kpoyie. Ye Français gblɔ be c'est un mystère inattendu. Praise God. Un mystère inattendu ke Mawu tɔ wɔna. Amen. Menye ameawo mee nukunua le o, menye pastor me nukunu le o. Mawue wɔna nukunu. Alléluia. Eya ta ame biabia be le tsɔtsi ka ƒomeviwo ya yina o. Tsɔtsi si ke woyɔ be Mawu yi Mawu ayra woƒe tsɔtsie yina. Alo tsɔtsi si ke woyɔ ame be miva mikpɔ nukunu alo nukunu afi ma eƒe tsɔtsie ne yina. Alo miva dɔ ga Mawu ne yra mi ƒe tsɔtsie ne yina. Alo mi gbedoɖaƒe eye nukunu la dzɔ afi ma ƒe tsɔtsie ne yina. Alo fi so le nyagblɔɖiwo le aɖe ye do le patapɔtɔ patapɔtɔ rararara rarara kita kita rɔwɔwɔ ke ye kɔnto ɖeke mele ye nye désordre ɖe tsɔtsi ma yi na ma hã gbɔgbɔ kɔkɔe le nya biɔ le gaƒoƒo ya me eye edze be wòle aɖo ŋuti elabe game ɖe su nɔvinye eyi ɖe de bena egbɔgbɔ alo Mawu subɔla wole subɔ le Mawu le nyateƒe ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe me. Elabe gbɔgbɔa le dɔ wɔm gbe. Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe le dɔ wɔm gbea. Haleluya! Eya ta Yesu gblɔ be yemayi agblẽ mi ɖe tsɛvi o. Yeaɖo nya kɔ ɖe akɔ ɖe na mía gbɔ bena negaɖe nuwo me na mí nyuie ɖe tsɔ wu tsã. Eya le nuwo gɔme ɖe na mí egbe. Eya ta biabia nye be tsɔtsi kae nɔvinye le yina o. Haleluya! Tsɔtsi si ke Mawu subɔ ɖe amewo me esubɔ le eme zã ya. Ame dzɔdzɔ ƒe tsɔtsi ne yina alo nuvɔ̃wɔlawo ƒe tsɔtsi mee alo gbɔgbɔ balabalawo ƒe tsɔtsiwo me yina. Wole blewo nu. Trɔ le dzime gbe. Elabe dzimetɔtrɔ ƒe tsɔtsi hã li. Dzimetɔwo ƒe tsɔtsie nye afi si ke ye ame dzɔdzɔewo le. Ele be ame sia ame si ke trɔ le eƒe dzi me le nyateƒe kple gbɔgbɔ me la, woawoe trɔ zi ame kɔkɔewo. gblɔ be ame vɔ̃ɖi menɔa ame dzɔdzɔ ƒe ha me o. Ame vɔ̃ɖi tsã ƒe ha le vo. Ame dzɔdzɔ tsã ƒe ha le vo. Ye ta Biblia gblɔ be ne ekadodo kae le gbedoxɔ kudo abosam xɔ me mahã la, ye ta Biblia gblɔ be ne Ekadodo ka le trɔ̃subɔla kple Kristotɔ dome mahã la, nɔvi lɔlɔ̃tɔwoe, egbeɖiɖi ɖe ɖiɖi tso gbɔgbɔ kɔkɔe gbɔ le gaƒoƒo ya me la, ne èdi be yeanye Mawu vi, yenye atrɔ zi Kristotɔ la, edzimee nàtrɔ, atrɔ le wò dzi me, agbe nu le wò mɔ vɔ̃wo gbɔ, eye anya be Yesu va dɔ ɖe ɖe ta, eye Yesu ƒe dɔ ke wɔ la, ye na be katutu la nye tɔwò, ye woayɔ be ɖeɖekpɔla. Eye ame si ke kpɔ ɖeɖe la, woae tɔ zi ame kɔkɔewo, ame dzadzɛwo, eye woƒe ha hã li. Woyɔ be dzimetrɔlawo ƒe ha. Eha ma me di be nàge ɖe ema le wò dzimetɔtrɔ me godo me. Di nàge ɖe eme. Elabe ame kɔkɔewo ɖeɖe le afi ma. Les saints. L'église des saints. L'église des saints, nɔviwo. Ele agbalẽ ke woyɔ be enu ya me Korintotɔ ƒe agbalẽ me. Ne mi he Korintotɔ ƒe Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ. Egɔme be l'église des saints. Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, un Dieu de paix il est, comme dans toutes les églises des saints. Alléluia. Mawu menye nyamanyama ƒe Mawu o. Ke ŋutifafa ƒe Mawu wònye, abe ke le le ame dzɔdzɔewo ƒe ame kɔkɔewo ƒe hame ene. Aleluya, ame kɔkɔe ƒe hame eye Mawu nɔna. Praise God. Ta mele kuku ɖem hele gbeƒã ya ɖem nɔ gaƒoƒo ya me. Le Biblia gblɔ le ku ɖe ŋuti na mí. Aleluya. Míaxlẽ. Amen. Míaxlẽ le Biblia me. Míaxlẽ Mateo ƒe agbalẽ. Mateo ƒe agbalẽ tame wuiade me. Míaxlẽ tso kpukpui wuiatɔ̃ yi ɖe kpukpui wuiasiɖekɛ me. Et vous, leur dit-il, qui dites-vous que je suis? Ke miawo ɖe, ame kae miele gbɔgblɔ be menye mahã? Simon Pierre répondit, eye Simon Petro ɖo ŋuti bena, Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Be wòe nye Mawu ƒe vi la, ke nye Kristo kɔkɔetɔ la, ke nye Mawu gbagbe ƒe vi la. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jésus reprenant la parole, lui dit, Tu es heureux. Alléluia. Eye Yesu xɔe dzi gblɔ nɛ bena ɖe woyra wò, yayratɔ nènye. Le esi ke eʋu ye Yesu me ta, ye enya be yenye kɔkɔetɔ si woɖo ɖi la, be ne va ɖe nu vɔ̃ wɔlawo le woƒe nu vɔ̃ me la, woyra wò ɖe ta. Petro meʋu nu vɔ̃ me o ɖe, edze Yesu yome xoxoe. Gake meʋu Yesu me akoŋkatɔ. Yesu ŋlɔ be míʋu. Ne nye nu vɔ̃ la ɖe, ŋkeke gbãtɔ ke ado dzesi be nye nu vɔ̃ la ɖe. Abe ke Peter ke do dzesi eɖokui be Aƒetɔ yemedze ku ɖa be nànɔ yeƒe akroa me o, elabe ekpɔ nukunu ke Aƒetɔa wɔ eye gblɔ be nu vɔ̃ la yenye. Yesu mebia be nu vɔ̃ la nye ta matɔ ɖe eƒe ƒu me o ɖe. Ele be yeaxɔe be yeaɖe eƒe ŋusẽ fia le afi ma ne Petro natɔ dze eyome, natɔ dze ameɖelawo. Gake Petro dze si ɖokui be nuvɔ̃wɔlae nye. Ale adze si ɖokuiwò gbagba be nuvɔ̃wɔlae nye. Eye axɔ Kristo, atrɔ dzi me ɖe Kristo ke va ku ɖe wò nuvɔ̃, míaƒe nuvɔ̃ ta. Eye ɖeɖekpɔkpɔe asu asiwò atrɔ dze ame dzɔdzɔe le ame dzɔdzɔewo ƒe hame le dzimetɔtrɔ me. Eya ta ye gbɔgbɔ be Petro ʋu Yesu me le afi ya. Eye Aƒetɔ Yesu gblɔ nɛ be ɖe woyra wò ɖe nya ʋuʋua eye meʋuʋu ta. Tu es heureux parce que ce qui t'est révélé n'est pas de la chair et du sang, mais de mon Père qui est aux cieux. C'est l'Esprit qui t'a révélé cette vérité, que je suis le Saint. Jésus a dit cela, qu'il est le Saint, celui qui est un pour venir sauver le monde de tous ses péchés. Et c'est ce qu'il est venu faire pour toi et pour moi, et pour toute l'humanité en général. Aleluya. Ye nya ka be agblɔ na mo. Praise the Lord. Aleluya. Egblɔ na wo be na ɖe ke miawo la. Ame kae miebuna bena menye mahã? Ke wò ɖe ame kae bua be Yesu Kristo anye o? Yesu Kristo anye ame si ke do gbe nua? Ke va ku ɖe wò nuvɔ̃ ta vɔ, ya be xɔ Kristo dzi se vɔ, ya be ganye nuvɔ̃wɔla ɖe, ke abe ado gbe nue. Ke womɔ womewɔe kɔkɔe be ne va ku ɖe míaƒe nuvɔ̃ ta o ya. Ye ta ga ɖokui kpɔ le condition ma me elabe metrɔ le dzime o ye. Ame si ke trɔ le dzime le nyateƒe me la, megaʋua nuvɔ̃ me o. Se nyuie ɖe. Ame si ke trɔ dzi me nyateƒe me ɖe, megaʋua nuvɔ̃ me gbeɖe o, elabe nuvɔ̃ mele eŋuti o. Ele Kristo me azɔ. Kristo koe me ya nɔ ʋuʋu gbe sia gbe. Be o Kristo, wòe nye kɔkɔetɔ ƒe kɔkɔetɔ, wòe nye kɔkɔetɔ ƒe kɔkɔetɔ, wòe ya dɔ ɖe dzi. Eye Kristo agblɔ be woyra wò. Elabe gbe sia gbe afɔ le Kristo me ʋum. Ame ɖewo afɔ nɔ nuvɔ̃ me ʋum egɔme be metrɔ le dzi me o. Ame siwo gakpɔtɔ nuvɔ̃ me ʋum gbe sia gbe la, woawoe metrɔ le dzi me o. Woawoe gale Kristo characteristics si vegoa eye wobe manyo na wo o. Biblia gblɔ be menyo be menya nenema o. Ye ƒe tɔƒe agbata ŋgo me la kpɔe afi ma. Ebe magaɖo ku miaƒe nuvɔ̃wo dzi o. Be afi si wotsɔ nuvɔ̃ ke vɔ la, vɔsasa nuvɔ̃ ta ŋu le afi ma o. Yesu wɔe na mí vɔ, nɔvi. Yesu wɔe na mí vɔ. Eɖo la se gɔme nyuie ɖe. Eye wògblɔ be, Haleluya. Ke Yesu ɖo eŋu gblɔ nɛ bena, Woyra wò, Simon Bar Yona, elabena ŋutilã kple ʋu meɖe esia fia wò o, negbe Fofonye si le dziƒo la ko. Menye ŋutilã kple ʋue ɖea le fia me, gbɔgbɔe ɖe le fia me. Leke wòdze be nàʋu Yesu me ɖo eye ɖeɖekpɔkpɔ la su asiwò ɖo la, gbɔgbɔe ɖe le fia ɖe me. Mawu ƒe gbɔgbɔe ɖe le fia ɖe me, nɔvinye. Eya tae èɖo la se gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe gbe si ke do wò mele. Èɖo la se gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe gbe si ke dom wòle na wò. Ya be yeatrɔ zi Kristotɔe ma. Ya be yeakpɔ ɖeɖe ma. Aleluya. Game su be míato nyateƒea ne dukɔwo. Eye míɖe asi enu kiwo menye enu gbɔlo mɔ la míaɖe asi le ŋuti. Miva wo ne yra mi. Tsɔtsi ma amewo yina ma. Miva dzɔ ga sugbɔ ame kewo dzɔ million, ame kewo dzɔ 30 mille, 50 mille, woanɔ ka gawo. Tsɔtsi ma amewo yina ma. Mele Mawu gbɔ nenema o. Menye tsɔtsi ke tso Mawu gbɔ ye ma o. Tsɔtsi ke tso Mawu gbɔ le fia. Se ɖa. Aleluya. Elabena ŋutilã kple ʋu me mate ŋu ɖe esia fia wò o, negbe Fofonye ke le dziƒo la ko. Eye nye hã mele egblɔm na wò bena, wòe nye Petro, eye nenem kpe gbadza sia dzi matu yeƒe ha ɖo. Yeƒe ha ɖe ela tu ɖe xɔse si ke dzi Petro ʋu Yesu me ɖo la, etrɔ zi kpe gbadza si ke dzi woatu eƒe eha la ɖo, Mawu ƒe ha ma. Yesu me ʋuʋue nye Mawu ƒe ha tu eƒe ha. Ame siwo ʋu Yesu me le dzimetɔtrɔ vavã me ye gbɔgbɔ ke ɖo kpe dzi be yes, etrɔ le wo dzime la, woawo nye tsɛtsi vavãwo, woawoe trɔ zi ame dzɔdzɔewo, woawoe trɔ zi ame si ko ŋuti wokɔ le Kristo me be wonanɔ agbe dzadzɛ na Mawu. Elabe ame siwo ye wonye ame dzɔdzɔlawo le yi gbe ɖe dziƒofiaƒea me. Woawo ya ɖe dziƒofiaƒea me nɔvinye. Eye me, ne mele wo me la, edze be gbe natrɔ le dzi me. Aleluya. Ne nanɔ amiawo, ame kɔkɔ siawo dome le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye egblɔ be tsiẽƒe ƒe agbowo hã mele edzi ɖu ge o. Matsɔ dziƒo fiaɖuƒe ƒe esafuiwo ana wo. Aleluya, elabe eʋu Yesu me. Eʋu Yesu me le nyateƒe me. Eye Yesu dze si be nye edzi ya ye tɔe. Eye xɔse ke le dzi ya mea, ye dzi atu eƒe gbedoxɔ ɖo. Eye gbedoxɔ adodoea, nye kple wò nye gbedoxɔ na Aƒetɔ. Ne be aʋu eme nyateƒe me nya la, wò nye gbedoxɔ vavã na Aƒetɔ Yesu Kristo. Aleluya. Eye woatsɔ dziƒo ƒe safuiawo ade asi na wò hã abe si wode asi na eh, Petro Simon ene. Eye egblɔ bena, eye nu ka o? Eye nu si ke nabla le anyigba dzi la anɔ babla le dziƒowo. Eye nu si ke nàtu le anyigba dzi la, anɔ tutu le dziƒowo. Praise the Lord. Ekpɔa? Mikpɔ leke nya me lea? Mikpɔ leke nya le simplea? Mawu viwoe ma. Ne tsɔ safia le dziƒo safia ɖo la, nu si ke ne bla le anyigba dzi la, anɔ babla le Mawu gbɔ. Nu si ke ne tu le anyigba dzi la, ena tutu le Aƒetɔ la gbɔ. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, edze be míatrɔ ɖe Aƒetɔa ŋuti egbe. Elabe ɣeyiɣi siwo me míɖo la, fuflu va sɔ gbɔ ale gbegbe eye amebeble to mɔ vovovowo nua, yetsɔ le ame geɖewo lé hele kpɔkplɔ yi ɖe bubu me. Vɔ gbeƒã ke ɖem mele na wò ɖe, Aƒetɔ ƒe gbeƒãe wònye bena nàtrɔ le wò dzi me ne Aƒetɔ Yesu nawɔ wò ame kɔkɔea. Le esi ke Petro ʋu eme la, wòtsa ʋu eme nene. Aƒetɔ Yesua ye nye Kristoa. Eye Kristo gɔmee nye be ame siwo wosi ami na ɖe dɔwɔwɔ ɖe ŋuti eye wòawɔ dɔa nyateƒe. Nanye kpli wò ale be míkpɔ ɖeɖe. Ye míkpɔ ɖeɖe ɖe, Ghana agbanɔ ame si ke kpɔ ɖeɖe aganɔ prison me alo prison a? Ao, woɖe do go le eme be nànɔ agbe yeye. Eya ta wò nu xoxo nu va yi, azɔ wɔ nu katã yeye le Kristo me na mí. Aleluya! Wotsɔ safui ɖe de asi na mí. Safia sɔ asiwòa? Ame dzɔdzɔewo, ame kewo ʋu Yesu mea, woasi safia le dziƒo safia. Dziƒo ƒe safia. Mele ame kewo nye nuvɔ̃wɔlawo ke ƒe asi me o. Ele tsɔtsi vɔ nuvɔ̃wɔla ko míenye elabe wometrɔ dzi me o. Wogakpɔtɔ le woƒe nuvɔ̃wo me. Woale gblɔ be nuvɔ̃wɔla ko míenye ta wogale nuvɔ̃ me ʋum gbe sia gbe. Dzimematrɔlawo ɖe kpekpe la nuvɔ̃wɔlawo nye. Ne atrɔ dzi me nyateƒe, trɔ zi ame ye Yesu Kristo le tsi na wòatrɔ zi ye tɔ ko la, magaʋu nuvɔ̃ aɖeke me o. Yesu me ko anɔ ʋu gbe sia gbe. Yesu me ko anɔ ʋu gbe sia gbe elabe Yeƒe ŋusẽ ƒe gbɔgbɔ kɔe le dɔ wɔ le agbewò me. Mawu neyra wò, nenɔ kpli wò ne nàwɔ nya si ke Bible ke nye Mawu ƒe nya. Menye agbalẽa o, Mawu ƒe nya ke le eme. Nàsee ne nawɔ dɔ le agbewò me. Elabe eya me koe ɖeɖekpɔkpɔ le na nye kpli wò. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kekeli nanɔ kpli wò. Yesu nyo, woyra Mawu lolo, avɔadziɖula le Kristo me, le True Forgiveness Mission tso Australia anyigba dzi na Togoviwo katã le du ɖekpekpe me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe nakpe ɖe to nàse esia gɔme. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yayratɔ nènye, elabe ètsɔ nya siawo de dɔwɔwɔ me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.